Чӑваш Республикинче спортпа туслисен йышӗ куллен ӳсет. Ялта пурӑнакан ҫамрӑксен те майсем ҫителӗклех паян. Кашни муниципалитетра физкультурӑпа спорт керменӗсем пур. Комсомольски районӗнчи яш-кӗрӗм вара хӑйӗн вӑйӗпе спортзал уҫса сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарма тӗв тунӑ. Янкассинчи ҫамрӑксем пушӑ вӑхӑта ахаль ирттермеҫҫӗ. Футбол, волейбол тата хоккей вӑййисемпе туслӑ вӗсем. 2012 ҫулта Александр Евграфов юлташӗсемпе тата ялта пурӑнаканӗсемпе пушанса юлнӑ тӑванӗсен килӗнче хӑтлӑ спортзал уҫнӑ. Ҫавӑнтанпа вара ҫамрӑксем ирӗклӗ кӗрешӳпе тата бокспа ҫывӑхрах паллашнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк ачасем эрех ӗҫсе, пирус туртса аташса ан ҫӳреччӗр тесе, туслӑ пурӑнччӑр тесе ҫак спортзала тума шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен халь пӗтӗм ача компьютер умӗнче, а спортзал ӗлӗкренпех пӗтӗм ачана туслантарать, вӑйлӑ дух парать и пӗрле пурӑнма вӗрентет. Ҫывӑхри ялсенчи яшсем те пысӑк кӑмӑлпах килеҫҫӗ кунта шӑм-шака ҫемҫетме. Паллӑ боксер Федор Емельяненко пек пуласшӑн вӗсем. Мӗн кирлине ҫамрӑксем хӑйсен укҫипе туянса пӗтӗмпех вырнаҫтарса лартнӑ. Чӑн-чӑн спортзал валли пӗтӗмпех пур. Урайне гимнастика мачӗсем сарнӑ, бокс валли грушӑсем тата ытти тренажер хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пек тӑрӑшса хатӗрленсен тӗрлӗ шайри ӑмӑртусемпе ҫӗнтерӳсем паллах вӗсен малашне пулӗҫ. Ку вӑхӑт ыйтӑвӗ ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков.